Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, etia ami khan thaka laga ward number 23 te ahi na ase. Koa nishina, after two decades, 20 saal piche te ULB election Nagaland te ako ekbar conduct kuri kena ja ase. Etia time te first hour la timing hi ase, aro manu khan queue te ami khan ahi kene sao tu morning laga 5 baji pra bi queue te ahi kene khara hoi kene tahan la vote cast kuribole, nohole bi tahan la franchise tahan pra etu ke lobole karne tahan ahi kene ase. Koa nishina ward wise te alag alag political parties la nijor nijor candidate field kuri kene ase. Etia la time te etu field te bi tinta candidate ase. Etu karne etia ami khan thaka tu polling booth number aro hoile bi station tu 4, 5 ase, aro age te Y Zemo Colony koine thaka tu tate polling number 1 ase koine ami khan janibo pari ase. Koa nishina etia central forces pra loi kene state forces khan ke bi deploy kuri kene ase for security purposes. Aru etu te addition ami khan dibole mon ase, ami khan aha time te bi police khan pra ahi kene, Nagaland police khan pra ahi kene, youth khan kunba jaga te gather kura time te tahan ke bi chase out kurine etu ward la bitor pra olai dishe. To inka koa nishina tahan gather kura, which is against the model code of conduct, MCC la against te thaka tu violate hobo karne, gathering not more than five people thaka tu etu ke violate kura karne tahan ke chase out kura laga ase. Etu chari kene koa nishina viewers, manu khan etia sa tu peacefully tahan ward 23 te conduct kuri kene ja ase as of now, but etu area bi ekta ami khan la hath te list kuntu ahi ase, nohole bi bishi jaga te ami khan sabo pari ase, sensitive area te giri jaise. Might be situation escalate hoi jabo nishina manu khan kotha pelai ase. Etu ami khan bi koa nohoi, manu khan pra koa ase, aro different groups khan te manu khan kotha kuri na ja ase. Apart from that, koa nishina age te as of now enka eku nai, peacefully ja ase, aro manu khan tahan line te tahan la vote tu cast kuribo kene ahi na ase. 20 saal piche te aha tu poila last te abi ami khan December 2004 te etu laga election thakishe, but untowards incident nohole bi juntu reservation ase, reservation ke loi kene bishi issue ulaisile, aru etu loi kene tahan pra last te etu ke solution nahi kene kuribo para nai eman saal tak. But aji la date juntu 26 June 2024 ase, etia la time te conduct kuri na ja ase. To viewers, apni khan ami khan lote connected thakibi, age te bi kinka ki ase, from every ward, every nook and corner, from down to up, nohole bi manu khan ki kuribole try kuri ase, tahan etu election ke positive te loi kene ja ase na, kunba pra ete manipulation bi khili mili kuribole bi try kurisile to, with true facts apni khan la samne te ami khan etu anibole aji la din te pura try kuri ne jai thakibo. So viewers, stay tuned. Moi reporter Musarraf Ali with my video journalist Tovi Aimi. Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.